Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ир вӑранакансене салам тетпӗр. Ыр та телейлӗ самант пиллесе синкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Паянхи куна та йӑлана пусмасӑр яланхи пекех пирӗнпе пӗрле кӗтсе илме йыхравлатпӑр сире хисеплӗ телекуракансем. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Пирӗн ир вӑл ҫав тери илемлӗ пуҫланать, кӑмӑллӑ пуҫланать, ҫепӗҫҫӗн анчах эпир ҫапла вӑраннӑ-вӑранман туртӑнса илетпӗр те кушаксем пек мӑрлатса яманни анчах, ун вырӑнне карӑнса тутлӑн анчах тӳрех кухньӑналла ҫул тытатпӑр, чей лартса яратпӑр, кофе лартса яратпӑр, ире кӑмӑллӑн, ҫепӗҫҫӗн, ӑшшӑн, ырӑ кӑмӑлпа пуҫлатпӑр. Паян вара эпир сирӗнпе пӗрле Вася Васин, Юлия Адюкова. Яланах ҫапла хаваслӑ пуҫласчӗ кашни ире. Ырӑ ир вӑл хӑйпе пӗрле телейлӗ кун илсе килет. Хисеплӗ телекуракансем, ҫакна яланах асра тытӑр. Енчен те эсир паян сӳрӗк кӑмӑлпа вӑрантӑр пулсассӑн, сире 5 ҫеккунт паратпӑр. Ҫак сӳрӗк кӑмӑла ҫак 5 ҫеккунт хушшинче ҫапларах йӑл кулса сирсе ямалла пултӑрччӗ ҫапла. Сирсе яма тата кӑмӑла хаваслатма сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Эфира Ирина Алампасова васкать. Килсем сана кӗтет чӗре, Салам, ыркун теет тӗнче. Пӗрсем телейсене пӗрре, Пуласчӗ ӗмӗрех пӗрле. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Телей курма турри ҫырсан, Телей килет курать кашни. Эпӗ ҫӳҫи пулас пулсан, Эс вара пулӑн ху палӗҫи. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ырӑ малашлӑх мал енче Шанать, туять кӗтет чӗре. Иртсем чунри сӑмахсене Эс тӗнчере пурри парне. Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Чунпа туйса тӳссе курмасан, Ӑҫтан пӗлӗн юрату хакне? Тунсӑхра ҫулӑмпа ҫунмасан, Мӗнпе танлаштарӑн хӑватне? Ирина Лампасова илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗ сире хисеплӗ телекуракансем. Эпир вара хамӑрӑн эфира малаллах тӑсатпӑр. Паянхи темӑпа паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Паян эпир, хисеплӗ телекуракансем, сиртен ыйтса пӗлесшӗн. Эсир ҫӗнӗ хыпарсемпе, кирлӗ информаципе мӗнлерех ҫӑлкуҫсенчен паллашатӑр? Ытларах интернетра ларатӑр-и е хаҫат-журналпа туслӑ-и? Тен, сире ҫӗнӗ хыпарсене пӗлтереҫҫӗ подъезд умӗнче ларакан кинемисем. Тен, шӑпах пирӗн телекурав паллаштарать вӗсене ҫӗнӗ хыпарсемпе. Пирӗн эфирта та вӗт-ха ҫӗнӗ хыпарсем республика ятлӑ кӑларӑм паллаштарать. Хӑвӑрӑн шухӑша эсир яланхи пекех интернет уҫлӑхӗнчи ВКонтакте социаллӑ сетьре пирӗн ушкӑна ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпир кӗтетпӗр сиртен ҫырусем. Паллах. Вася, сана илес пулсассӑн эсӗ вара хыпарсемпе е тата ытти кирлӗ информаципе ӑҫтан паллашатӑн-ха? Кинемисем те пӗлтереҫҫӗ мана. Ҫурт айккинче ларакан кинемисем сак ҫинче. Унсӑр пуҫне, паллах, интернет. Интернетран пӗлетӗп эпӗ ҫӗнӗ хыпарсем. Тепӗр чухне ӑнсӑртран телевизор ҫутсассӑн вара телевизорпа та ҫӗнӗ хыпар пайтах. Интернет вӑл, паллах, кирлӗ. Хатӗр, кирлӗ япала тесе калас килет манӑн. Анчах та интернетра та унта шырама пӗлмелле, тупма пӗлмелле. Тӗрлӗрен хыпарсем халӗ питӗ нумай хыпар, ҫавна кура ӗнтӗ, паллах, хамӑрӑн суйлама тивет. Ӑҫта тӗрӗсне калаҫ, ӑҫта кӑштах пире айккине илсе кайма пултараҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, эпир суйлатпӑр, тишкеретпӗр, танлаштаратпӑр. Вара чӑннипех те хӑш хыпар мӗнлерех пулнине ӑнланса туйса илме пултаратпӑр. Эпӗ вара, сӑмахран, хӑш-пӗр чухне интернета шанмастӑп. Ҫавӑнпа та ал айӗнче хаҫат пулсассӑн республикӑра тухса тӑракан хаҫатсем е тата ҫӗршыв шайӗнче тухса тӑракан хаҫатсене вулатӑп та. Час-часах-и вӗсем сан ал айӗнче, Юля? Чӑннипе калас пулсассӑн, ялта пурӑннӑ вӑхӑтра эп интернетран хыпарсем вуламан. Ытларах чухне манӑн алӑра ялан хаҫат пулнӑ. Ялта? Ялан атте-анне хаҫат ҫырӑнатчӗ, мана валли, сӑмахран, Тантӑш ҫырӑнса паратчӗ. Аппана валли ҫамрӑксен хаҫатне. Тантӑшра мӗнле ҫӗнӗ хыпарсем шунта? Тантӑшра шкул ачисен хыпарӗсем. Шкул ачисен хыпарӗсем. Паллах, кам унта пӗр-пӗр ҫӗршыв шайӗнчи конкурсра палӑрнӑ тата ытти ҫӗрте конкурссем те унта час-часах иртетчӗҫ. Эпӗ вара яланах ман шутпа шкул ачишӗн маншӑн вӑл чи кирлӗ те юратнӑ тус пулнӑ. Халь ӑнлантӑм, мӗнле хыпарсем сана кӑсӑклантарнине. Шкул вӑхӑтӗнче паллах та шкул хыпарӗсем кӑсӑклантарнӑ. Ӳссе ҫитӗнсен ытларах тӗнчере пулса пӗлес килет, паллах, тата хамӑр ҫӗршывра. Кунта кур-ха вот пӗр-пӗр хула ҫынни. Манӑн темскер ҫӗнӗ хыпар пӗлес килсе кайрӗ-ха. Туртса кӑларать те хаҫат унта автобусра е маршруткӑра ҫапла сарса хурать те вулать. Ку питех меллӗ мар пек туйӑнать тӗрӗссипе. Интернет вара вӑл ҫӑмӑллӑхсем кӳрет, мӗншӗн тесессӗн паянхи хаҫат-журналсен вӗсен интернетра та хӑйсен страницисем пур, ҫавӑнпа унта та кӗрсе вулама пулать. Тата халӗ аудиохаҫатсем те пур Вася Плетнине. Кун пирки пӗлмен. Ҫапла хаҫатра мӗн пулнине, мӗн ҫырнине сасласа ҫыраҫҫӗ те ӑна вара интернет уҫлӑхне кӑлараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ чи кахаллисем валли. Вот камӑн ҫӑтса анчах ямалли юлать, вӗсене йӑлтах пӗтӗмпех чӑмласа параҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ наушник чикмелле те хӑлхана итлесе анчах пымалла. Юрать, туссем, эсир вара мӗнлерех хыпарсем кӑмӑллатӑр, ӑҫтан ҫак хыпарсене пӗлетӗр, кампа канашлатӑр? Йӑлтах ҫакӑн пирки пӗлес килет те паян пирӗн Юльӑпа. Ҫавӑнпа ҫырӑр, пӗлтерӗр кӑмӑл-туйӑмсене, шухӑшсене. Эпир вара хаваспах вулӑпӑр вӗсене. Кун валли вӑхӑтне те паратпӑр. Халӗ вара паянхи кун раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ мӗнлерех пулӑмсемпе паллӑ пулнине пӗлетпӗр. Кунран-кун рубрика паллаштарать. Тимлӗ пулӑр. Халӑхсем хушшинчи шайра этем прависен кунӗ. Паян Нобель премине памалли кун. Халӑхсем хушшинчи шайра чӗрчун прависен кунӗ. Пӗтӗм тӗнчери футбол кунӗ. Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин ҫыхӑну хӗсметне йӗркеленӗ кун. Калмӑк халӑхӗн паян ҫӗнӗ ҫул, ЗУЛ. 1917 ҫулта Хусан округӗнчи чӑвашсен ултӑ куна тӑсӑлнӑ ҫар съезчӗ уҫӑлнӑ. 1926 ҫулта Канаш хула пульницине йӗркеленӗ. 1931 ҫулта Пӑрачкав тӑрӑхӗн «За большевистские темпы» пӗрремӗш район хаҫачӗ пичетленсе тухнӑ. 1994 ҫултанпа вӑл «Порецкие вести» ятпа тухса тӑрать. 1998 ҫулта Чархулари е Йошкар-Олари тӗп паркра паллӑ чӑваш ҫыравҫин Михаил Федоровӑн вилтӑприйӗ ҫине палӑк лартнӑ. Чӗмпӗрти литературовед, фольклорҫӑ, тӑлмачӑ Николай Данилов ҫут тӗнчене килнӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Александровка ялӗнче социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Николай Миронов кун ҫути курнӑ. Вӑрнарта социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Ҫӗнӗ Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни, Ленин Октябрь революцийӗн тата Халӑхсен туслӑхӗн орденӗсене тивӗҫнӗ Юрий Бурментьев ҫуралнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Рынкӑ салинче Чӑваш Ен тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ механизаторӗ, Шупашкар тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫынни Геннадий Романов кун ҫути курнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи Пухтел ялӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ Павел Лаптев ҫут тӗнчене килнӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Кӗнерте паллӑ хӑмлаҫӑ, социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Павел Шарков ҫуралнӑ. Сӑмах май, хисеплӗ телекуракансем, кунран-кун рубрика та кашни кунах интереслӗ хыпарсемпе тата информаципе паллаштарать. Сӑмахран, паян Ҫӗнӗ ҫул терӗҫ унта пӗр ҫӗршывра. Калмӑкра. Калмӑкра Ҫӗнӗ ҫул паян. Пурте кайрӑмӑр. Кайса Ҫӗнӗ ҫул уявлар та каялла Чӑваш Ене таврӑнар. Эсӗ паян шӑп та лӑп Ҫӗнӗ ҫул уявламалли илемлӗ тумпа хатӗрленсех килнӗ. Эп хатӗрленсе килнӗ, вот калмӑксене те саламлатӑп. Паллах, пирӗн ентешсем те Калмӑкра та пур. Ҫавӑнпа пурне те хӗрӳллӗ салам. Эпир савӑнма пӗлетпӗр пирӗн туссемшӗн. Эпир те Ҫӗнӗ ҫул уявне паллах кӗтетпӗр. Нумай юлмарӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса та ҫывхарса пырать. Асамлӑх чунра-чӗрере ҫапла ҫуралать, вырнаҫать хуллен. Савӑнас килет. Ҫапла хисеплӗ телекуракансем, сирӗн те кӑмӑл-туйӑм яланхи пекех хаваслӑ пулӗ тесе шухӑшлатпӑр. Пирӗн калаҫӑва та хутшӑнар сире, чӗнетпӗр эпир, кӗтетпӗр интернет уҫлӑхӗнче. ВКонтакте социаллӑ сетьре эсир пирӗнпе ҫыхӑнма пултаратӑр. Унта хӑвӑр шухӑшӑра ҫырса пӗлтерӗр тархасшӑн тесе тепӗр хутчен калатпӑр. Паян эпир шӑпах ҫӗнӗ хыпарсем пирки калаҫатпӑр. Вот кунта эп кӑшт айккине куҫам-ха. Вот халӗ интернет пурри пурпӗрех лайӑх. Эсир халех ҫыру ҫырса яратӑр та эпир ӑна ҫывӑх самантрах, кӗске вӑхӑтрах вулама пултаратпӑр. Енчен те пӗр 20 ҫул каялла кайсассӑн ҫыру ҫырма тиветчӗ вӗт. Вара сирӗн ҫырӑвӑрсене эпир тепӗр кӑларӑмра анчах вулама пултарӑттӑмӑр. Вот ҫавӑнпа интернет вӑл пирӗн пурнӑҫа килни питӗ лайӑх тетӗп эпӗ. Килӗшетӗп санпа, Вася. Интернет вӑл пире чӑнласах та ҫӑмӑллӑхсем кӳрет. Хыпарсем те хӑвӑртрах ҫитеҫҫӗ-ҫке. Вот халӗ пӗр-пӗр хыпар калӑпӑр, вот ӑҫта та пулин Раҫҫей хӗрринче, хӗрринче пӗр-пӗр хыпар, кӑсӑклӑ хыпар пулчӗ тухрӗ пулсассӑн, ӑна тӳрех, вот кам унта пурӑнать, ҫав тӑрӑхра тӳрех интернета кӑларать те, вара эпир те пӗлетпӗр, аха, интереслӗ пулӑм пулнӑ иккен, Камчаткӑра тетпӗр унта е тата ӑҫта та пулсан. Тӳрех ҫапла майпа эпир пӗлме пултаратпӑр. Ӗлӗкрех пулсан ҫак хыпар пирӗн пата каярах ҫитетчӗ вӗт. Ҫапла, ҫапла, чӑнах та ӗлӗкхи вӑхӑтра хальхипе танлаштарсассӑн ӗлӗк самай нумай кӗтмелле пулнӑ-ҫке. Пӗр-пӗр хыпарпа паллашасшӑн е кама та пулсан саламласшӑн пулсассӑн, сӑмахран, хыпар хаҫатсем вӗсем пирӗн хыпарсем ҫинче анчах мар вӗт-ха, унта салам кӑларӑм, салам ҫырӑвӗсем те пур, тӗрлӗ рубрикӑсем те пур. Сана эпир 15 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр тесе ҫырса яраҫ тӑванӗсем. Анчах вӑл ҫуралнӑ кунне Ун патне вара вӑл 20 ҫул тултарнӑ чухне анчах ҫитет тепӗр пиллӗк ҫултан ҫак ҫыру. Пӗрре те тӗлӗнместӗп, пирӗн почта вӑл тем те хӑтланма пултарать. Халӗ вара почта лайӑхах ӗҫлет пуль-ха, Вася. Ну, шанас килет, шанас килет. Вот хыпарсем пирки калаҫатпӑр паян, туссем, ҫӗнӗ хыпарсем пирки. Ҫавӑнпа та хӑвӑрӑн шухӑшсене, кӑмӑлсене пӗлтерме пултаратӑр, ӑҫта ҫӗнӗ хыпарсем пӗлетӗр. Эпӗ ӗнтӗ палӑртрӑм, эпӗ интернета ытларах кӑмӑллатӑп. Юля, иккӗленетӗп терӗн эс, ҫапла каларнӑ-ха? Мӗнле калас, 50% интернет, 50% хаҫат-журнал пулӗ ман. Эс тӗрӗслетӗн пӗтӗмпех, тишкеретӗн. Унта мӗнлерех ҫырнӑ-ха тӗп танлаштаратӑп тата хӑш-пӗр журналистсем вӗсем интернет уҫлӑхӗнче те пур, хаҫат-журналта та пур. Кам мӗнлерех ҫырать, камӑн чӗлхи мӗнлерех тесе Ҫапла, чӗлхи анчах мар тепӗр чухне, паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ вӑйсем, вӗсем икӗ енлӗ ҫутатаҫҫӗ, пӗр пулӑмах икӗ енлӗ те пирӗн пата илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Кунта вара ик ене те. Но пӗриншӗн лайӑх вӑл. Танлаштарма май килни, вот кам мӗнле калани, кама кирек епле хыпара та ӑна кама мӗнле илсе ҫитерме меллӗрех, лайӑхрах. Вӑл, паллах, ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫак енчен ҫутатать, сӑнарлать. Ҫавӑнпа ик енчен те курни, пӗлни вӑл пире ахаль хыпар пӗлекенсене лайӑхрах. Ҫӑлтӑрсем вара пире паян мӗнлерех хыпарсем пӗлтересшӗн-ши? Канашсене те парасшӑн пулӗ-ха. Часрах ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗпе Милена Алексеева ҫамрӑк корреспондент паллаштарать. Итлетпӗр, тимлӗ пулӑр. Сурӑхсем паян питӗ хӑвӑрт тарӑхса кайма пултараҫҫӗ. Вӗриленме кирлӗ мар. Ҫумра ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулсан вӑл сирӗн кӑмӑла часах йӗркене кӗртӗ. Пуҫланӑ ӗҫе васкамасӑр тата лайӑх шутласа пурнӑҫламалла. Вӑкӑрсен паянхи куна ҫынсем вӗсем пирки мӗн шутлани ҫине алӑ сулас пулать. Ҫакна пула сире кӳренекенсем те чылай пулӗҫ. Вак-тӗвекшӗн вара кулянма пачах та кирлӗ мар. Йӗкӗрешсене паян темле асамлӑ вӑя пула тахҫанхи йывӑрлӑхсенчен хӑтӑлма май килет. Пӗлсе апатланма тӑрӑшӑр. Ҫакӑ сире сывлӑхлӑ пулма пулӑшӗ. Пур укҫана ытлашши тӑкаклама кирлӗ мар. Раксем паян хӑйсемпе пӗрре те кӑмӑллӑ мар. Хӑвӑра пустуй айӑпласа лариччен тунӑ йӑнӑша еплерех тӳрлетесси ҫинчен шутласан аванрах пулӗ. Ипотека тата юлташсенчен кивҫен укҫа илме ӑнӑҫсӑр кун. Арӑслансен паян хӑйсен кашни сӑмахне виҫсе калаҫас пулать. Хӑвӑрпа калаҫакансене те тимлӗн итлес пулать. Ҫамрӑк арӑслансен тӑрӑшса вӗренме пуҫламалла. Хӗрсене паянхи кун хӑйсем ҫинчен ҫеҫ шутланишӗн сӑмахлама кирлӗ мар. Уйрӑмах ҫакӑ пысӑк ӗҫ ушкӑнӗнче ӗҫлекенсене пырса тивет. Паян ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ шырама тата сӑн-пите улшӑну кӗртме ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасен паянхи кун ҫынсен канашӗсене итлеме кирлӗ мар. Ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме, ҫӗнӗ япаласем туянма ӑнӑҫлӑ кун. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче сире пачах та килӗшмен ҫынпа тӗл пулма тӳр килӗ. Скорпионсен паян ҫывӑх ҫынна пулӑшсах кун иртет. Ҫавӑнпа та хӑвӑр пурнӑҫлама шутланӑ ӗҫе пурнӑҫлаймастӑр. Ӗҫтешсемпе пӗрле ӗҫлесен аван, ку сире чылай ӗҫлӗ килӗшӳсенче пулӑшса пырӗ. Ухӑҫӑсене паян пӗр-пӗр юлташ е савни хаклӑ парне парса савӑнтарӗ. Ытти енчен паянхи кун нимӗнпе те тӗлӗнтермӗ. Хӑвӑр туса пӗтермен ӗҫсене вӗҫлес пулать. Тукачакисен паянхи кун ӗҫлес кӑмӑл пысӑк. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче тукачакисене туссемпе тӗл пулса калаҫса ларма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Шыв тӑкансен паянхи кун ҫынсем ҫинчен начар калаҫма кирлӗ мар. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн тӑвансем ҫӗнӗ хыпарпа килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Аслӑрах тӑвансемпе урлӑ пулма пултаратӑр. Пулӑсемшӗн паянхи кун кӑмӑллӑ кӗтменлӗхсемпе тулли пулӗ. Ҫемьеллӗ пулӑсен мӑшӑрӗ кӗвӗҫме пултарать. Уншӑн эсир вӗриленсе ан кайӑр. Ҫӑлтӑрсен канашсене вӗсене паян та ӑнӑҫу кӳтӗр. Паянхи куна мӗнлерех палӑртнӑ, ӑна ҫапла ирттерсе яма пулӑштӑр тесе калатпӑр сире хисеплӗ телекуракансем. Эсир вара яланхи пекех хастар, сирӗн ҫырусене эпир ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче куратпӑр. Ҫапла. Халех вӗсене паллаштарасчӗ, вӗсене вуласа парас ҫӳретпӗр. Пирӗн пата пирӗн тахҫанах вот вӑл пирӗнпе пӗрле савӑнтарать пирӗн ирхи шӑпчӑк, пирӗн поэтӑмӑр Николай Елин сӑвӑ шӑрҫаласа ҫырса янӑ. Николай, эс ҫав тери хастар, эс савӑнтаратӑн пире. Сан ҫырӑвпа паллаштаратпӑр халех. Ыр пултӑр Юля тата Вася. Юратнӑ хаҫат-журнал Тантӑш хаҫатпа Тетте журнал пулнӑ. Ача чухне кашни номерте ҫырӑнса илеттӗмӗрччӗ. Халь вара Урал сассипе тата Канаш хаҫатпа ҫыхӑну тытатӑп. Килтисем район хаҫатне, район хаҫатне тата Ҫамрӑксен хаҫатне ҫырӑнса илеҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа Николай чӑтса тӑрайман вӑл хаҫат, журнала вӑл ытарайми, чӑтӑмсӑррӑн кӗтни вот палӑрать ҫак сӑвӑра. Халех вуласа паллаштаратӑп. Кӑсӑклӑ хаҫат. Сӑвӑсемпе калавсем, тӗрлӗ хыпар-хӑнарсем пичетлеҫҫӗ хаҫатра. Шӳтлӗ кулӑш ҫав шутра. Тӗрлӗ рубрика кӑларӑм, пӗтӗмпех паян вуларӑм. Интервьюпа пӗлтерӳ, хирте ӗҫ пырать хӗрӳ. Варринче шӑпах программа. Ыран каҫ пулать драма наци телевиденипе курас тетӗп савнипе. Ҫитрӗм вӗҫне вуласа, ҫӗн номерпе паллашса хаҫат ҫырӑнӑр туссем, вулӑр ҫӗнӗ сӑвӑсем. Сӑвӑ авторӗ Николай Еллин. Вот ҫапларах. Чаплӑ, Коля, маттур. Николай Семенов та хӑйӗн шухӑшӗпе паллаштарма васканӑ. Апла пулсассӑн халех вуласа паратӑп. Ырӑ кун та телейлӗ самант пултӑр пурне те тет сире те. Ырӑ иртетпӗр, Николай. Хыпарсене эпӗ ытларах ирпе, сӗт пама тухсан, сӗт илме килекен машинӑна кӗтнӗ чух пӗлетӗп. О, эп мӗн терӗм паҫӑр? Ырӑ хыпара эпӗ кунӗпе чӗре патӗнче упрама тӑрӑшатӑп, тет вӑл. Хаҫат-журнал тенӗрен вулама юрататпӑр. Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Самант, Тетте, Тӑван ен хаҫат-журнала тӑтӑшах ҫырӑнса тӑратпӑр. Ҫӳлерех асӑннӑ изданисем интернет уҫлӑхӗнче те питӗ активлӑ ӗҫлени кӑмӑла каять. Уйрӑмах ҫамрӑксен хаҫачӗ тата Тетте каларӑм ӗҫченӗсене палӑртса хӑварас килет. Маттурсем, тет вӑл. Николай Тавтапуҫ питӗ кӑмӑллӑ ҫыру. Вот енчен те эпӗ халӗ Теттере е ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫленӗ пулсассӑн эпӗ ҫунатлансах, ҫапла савӑнса, хӑпартланса кайнӑ пулӑттӑм. Манӑн ир чи телейлӗ ир пулӗччӗ. Ҫакӑн пек сӑмахсем ытларах ҫырӑр. Вот хаҫат-журнал ӗҫченӗсем кӗтеҫҫӗ вӗсем. Паллах ӗнтӗ вӗсене те ҫак хирӗҫле килекен ҫыхӑну кирлех. Мӗне хисеплӗ телекуракансем, ырӑ сӑмах пӗр-пӗрне парнелеме ан вӑтанӑр. Ырӑ сӑмах вӑл чуна ӑшӑтать, йӑпатать, малалла пурӑнма хавхалантарать. Ага. Халӗ вара эпир сире ырӑлӑх парнелес тесе эфира тепӗр илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ҫил туратсене шав кунӗпех татать. Ман пекех телей вӑл пурнӑҫран ыйтать. Кӳлӗре лилисем, куҫӗсем вут-хӗм. Таҫта инҫетре ах сӳнчӗҫ ҫӑлтӑрсем. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-сап питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Ман ҫилӗм, ман ҫилӗм, туратан хуҫ. Ырӑ манан пилӗм, ҫунтӑр симес куҫ. Кӳлӗре лилисем чечекре паян. Ялан пулап санӑн, эс ҫакна ан ман. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-сап питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-сап питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Юратрам, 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 тӳпе тулли ҫутӑ ҫӑлтӑр. Тӑкӑнче, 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 сап-сап питӗ йӑлтӑр. Шутларам, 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 юрату упранӗ ӗмӗр. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Яланах эс юрат мана, пӗр мана юрат эс. Тепӗр хутчен ырӑ ир сунатпӑр сире хисеплӗ телекуракансем. Эфирта ир пулсан каларӑм, сирӗнпе пӗрле эпир Вася Васин. Юлия Адюкова. Хаҫат-журнал пирки калаҫатпӑр хисеплӗ телекуракансем. Пирӗн тӗпеле те хисеплӗ хӑна килсе ҫитрӗ. Вӑл Ҫамрӑксен хаҫачӗн тӗп редакторӗ Ирина Евгеньевна Алексеева. Ырӑ ир пултӑр, Ирина Евгеньевна. Ырӑ ир пурте те, ырӑ ир Юля, ырӑ ир Вася. Паянхи кун мӗнлерех пуҫланчӗ-ха сирӗн? Маншӑн паянхи кун чӑннипех те телейлӗ пуҫланчӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн сайта акӑ кӑна Николай Елин, Николай Семенов ҫырса ячӗ ҫамрӑксен хаҫатне ҫырӑннине пӗлтерчӗҫ. Ҫакӑншӑн эпӗ хам питӗ телейлӗ туйрӑм. Ирина, журналист вӑл талӑкне миҫе сехет ҫывӑрать? Йӗркеллӗ ҫын пекех ҫывӑрать. 8 сехет. Ӗлкӗретӗр-и? Ӗлкӗретпӗр. Юрать. Эп шутланчӗ, пӗр 4 сехет анчах ҫывӑратӑр пуль тесе. Яланах эсир хӗрӳ ӗҫре, яланах мӗн те пулин ҫӗнни пӗлмелле, хӑвӑр пӗлнипе ҫырлахмастӑр, хӑвӑр пӗлетӗр те ҫынна пӗлтермелле сирӗн. Ҫапла, ҫапларах ӗҫ. Миҫе ҫул-ха эсир Ҫамрӑксен хаҫатӗнче? Манӑн карьера Ҫамрӑксен хаҫатӗнче пуҫланнӑ тесен те йӑнӑш мар. 2010-мӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗренсе тухсан эпӗ Ҫамрӑксен хаҫатне корректор кирлине пӗлтӗм те ҫавӑнта конкурса килтӗм. Мана ӗҫе илчӗҫ. Корректорта ӗҫлесен ӗҫлесен мана корреспондента куҫарчӗҫ. 2016-мӗш ҫулта вара мана редактор пулмашкӑн сӗнчӗҫ. 2010-мӗш ҫулччен вара мӗн ӗҫленӗ-ха? Ӑҫта вӗреннӗ-ха эсир? Илья Николаев Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетӗнче журналиста вӗреннӗ. Шӑп та лӑп ҫав 2010-мӗш ҫулта эпӗ вӗренсе тухрӑм. Ҫур ҫул унта-кунта ӗҫлесе пурӑнкаларӑм та 2010-мӗш ҫул вӗҫӗнче Ҫамрӑксен хаҫатне килтӗм. Шкулта вӗреннӗ чухне вара журналистикӑпа интересленнӗ? Шкулта вӗреннӗ чухне те статьясем ҫыркаланӑ тантӑша кайран университетра вӗреннӗ чухне Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан хӑш-пӗр хаҫата ҫырнӑ пӗчӗк статьясем, заметкӑсем. Мӗн-ха вӑл сирӗншӗн Ҫамрӑксен хаҫачӗ? Пирӗн шутпа вӑл юратнӑ ӗҫ ҫеҫ мар, вӑл ытларах та пулӗ. Маншӑн Ҫамрӑксен хаҫачӗ пурнӑҫӑн пысӑк пайӗ теес килет. Мӗншӗн тесен маншӑн вӑл ку ӗҫ пысӑк телей. Мӗншӗн тесен пирӗн коллектив туслӑ, манӑн ӗҫе килсе тӑрас килет. Ҫавӑнпа эпӗ хама питӗ телейлӗ туятӑп. Сирӗн редакцире миҫе ҫын ӗҫлет-ха? Ҫак йыш ҫителӗклӗ? Ҫителӗклӗ. Ҫамрӑксен хаҫатӗнче тӑватӑ журналист Алина Изман, Нина Царыгина, Ирина Кошкина тата Ольга Калитова ӗҫлет. Тата эпӗ ӗнтӗ пиллӗкӗн 16 страницӑпа тухса тӑракан кӑлармашкӑн ҫителӗклӗ. Статьясем сирӗн кашни кӑларӑмрах ҫӗнелсе тӑраҫҫӗ. Вӗсене шырама, шыраса тупма йывӑр мар-и? Ну, пӗр вырӑнта ларсан, паллах, йывӑр шыраса тупма. Интернет пулӑшать ӗнтӗ. Ну, эпир кашни эрнере тенӗ пекех командировкӑна кайма тӑрӑшатпӑр. Командировкӑна кайсан, паллах, интереслӗ статья тупӑнать. Хӑвӑр куҫпа хӑвӑр куратӑр ӗнтӗ. Хамӑр куҫпа хамӑр куратпӑр. Ӑҫтан суйласа илетӗр? Паян манӑн карта ҫине ҫапла тӗллетӗр. Паян Ҫӗрпӳ районне каймалла тесе. Е вот кам та пулин шӑнкӑравла. Ну, эпир тӗрлӗ тӑрӑха кайма тӑрӑшатпӑр. Паян Ҫӗрпӳ районне, ыран Красноармейски районне, тепӗр кунне республика тепӗр вӗҫне Шӑмӑршӑ районне. Чӑннипе каласан, пӗтӗм района, чылай тӑрӑха ҫитнӗ. Но апла пулин те вот ӑнсӑртран мар пулӗ, тен, кам та пулин ҫапла пӗлтерет сире, вот килӗр-ха пирӗн пата, пирӗн кунта ҫӗнӗ клуб уҫнӑ тесе вот пӗлтерсех тӑраҫ пуль-ха. Клуб уҫнӑ пирки кӑна мар, ҫынсем шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Акӑ тӗслӗхрен Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхӗнчен шӑнкӑравланӑччӗ пӗр хӗрарӑм. Вӗсене вот патшалӑх ҫурт туса панӑ, анчах темшӗн вӗсен пысӑкрах пулнӑ ҫурчӗ. Вара ҫав пысӑкрах пулнӑшӑн укҫине 500 000 тенке ҫав ҫемьерен шыраса илесшӗн. А ҫемье айӑплӑ мар. Вара эпир ҫавӑнта ҫитсе Алина Изман корреспондент ҫавна тӗпчесе ҫав ҫемьене тӳлеттермелле мар турӗҫ. Питӗ, питӗ. Вот ку чӑннипех те пысӑк пулӑшу. Тата эпӗ илтнӗччӗ-ха, пуҫ шавласан та ҫамрӑксен хаҫатӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ тенине. Ку тӗрӗсех-и? Ку тӗрӗсех. Темле ыйтупа та шӑнкӑравлаҫ. Пӗррехинче чӑнах та шӑнкӑртатрӗ те ман телефон. Пуҫ шавлать тет. Терапевт пулӑшмасть, тархасшӑн халӑх мелӗпе пулӑшӑр тет. Ну, ҫыннӑн... Мӗнле пулӑшрӑр? Халӗ сулахаялла тытатӑр хаҫат. Ну, эпир пирӗн, сирӗн валли страница тухса тӑрать, эпир унта халӑх мелӗпе сипленмелли мелсене ҫыратпӑр. А ҫапах та тухтӑр патне ҫитмеллех, эпир специалистсем мар, эпир тухтӑрсем мар. Тата унта тӗрлӗрен шӑнкӑравлаҫ. Кукка пирки кам юрлать тесе шӑнкӑравлать пӗри. Тепрехинче телекурав экранӗ мӗншӗн сарлака кӑтартать, хӗрарӑмӗсем питӗ мӑнтӑр курӑнаҫҫӗ тет. Тӗрлӗрен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Халӗ эпир санпа пӗр-пӗр экран ҫинче сарлакан курӑнма пултаратпӑр, Юля. Пулма пултарать. Вот ҫавӑн пирки те шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Интереслӗ, интереслӗ халӑх ӗнтӗ вӑл тӗрлӗрен. Шӑнкӑравлани мӗне пӗлтерет? Апла шанать хаҫата, кӑмӑлласа, юратса йышӑнать. Ку пӗринчен савӑнтармасӑр ӗнтӗ пултараймасть. Ага. Паллах, савӑнтарать. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫамрӑксен хаҫачӗ тухма пуҫланӑранпа 95 ҫул ҫитет. Ҫапла вӗт-ха. Сире те ҫакӑ ҫавра ҫулпа саламлатпӑр. Саламлатпӑр. Малашне те нумайрах статьясем пулччӑр, ҫынсене пулӑшмалла пултӑрччӗ, савӑнтармалла пултӑрччӗ. Ҫӗнӗ хыпарсемпе те, интереслӗ статьясемпе те. Эсир час-часах командировкӑра пулатпӑр тесе палӑртса хӑвартӑр. Ман шутпа, командировкӑра та интереслӗ самантсем пулаҫҫӗ. Тӑтӑшах пулаҫҫӗ. Шӑп та лӑп паян юбилей номерӗ тухнӑ хаҫатра эпир топ командировкӑсене ҫутатса кӑтартрӑмӑр. Эпир вӗт-ха командировкӑна кайсан статья ҫырса кӑтартатпӑр, хӑш-пӗр самант кадр хыҫӗнче юлать. Аха, аха. Вот ҫавсем пирки чӑн паян вуласа пӗлме пултаратӑр. Паян хаҫачӗ пиҫсе тухнӑ, кӑнтӑрла тӗлне ҫынсем патне ҫитет пуль. Тен, хӑшӗ-пӗри киоскран та туянса ӗлкӗрчӗ. Самантра асра юлнӑ самант пирки каласан, нумай, но пӗрне илсе кӑтартам. Ҫӗрпӳ районне кайнӑччӗ ун чухне. Пӗр хусах пурӑнать, ашшӗ-амӑшӗ вилнӗ, пӗртен-пӗр ачи ӗнтӗ вӗсен вӑл, авланман нихҫан та, ачи ҫук. Телескоп туяннӑ, 270 пин тенкӗ парса. Вӑл унпа бизнес тӑвасшӑнччӗ. Сочине каймалла ун. Унта телескоп ҫутап тет. Ҫӑлтӑрсене пӑхмашкӑн 5 минутра темиҫе тенкӗ тенчӗ ас тумастӑп. Ҫавӑн пек бизнес тӑвасшӑнччӗ. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫынсене илӗртмешкӗн унӑн ҫумӗнче питӗ яштака кӗлеткеллӗ хитре хӗр тӑмалла пулнӑ. Пӗлместӗп, ҫав ҫыннӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ-ши? Ӑна ыйтса пӗлмелле. Тен, шӑпах ҫак ҫын пире халӗ пӑхать. Сирӗн ӗмӗт пурнӑҫланнӑ. Телескоп витӗр. Ҫырса пӗлтерӗр пирӗн ушкӑна, эпир кӗтетпӗр. Ҫапла, яштака хӗрӗ ҫумра пур-и? Кун пирки те ҫырма пултаратӑр. Кӗтетпӗр, аха. Халӗ вара ман телекуракансене ҫамрӑксен хаҫачӗн туслӑ йышӗ мӗнлерех ӗҫлени ҫинчен каласа кӑтартас ҫеҫ мар, кӑтартас та килет. Телеэкран урлӑ Константин Доброходов ятарлӑ видео хатӗрленӗ. Халех ҫак видеопа паллашатпӑр, куратпӑр. Ignition sequence start. Ҫак кӗске видеороликра мӗн чухлӗ интереслӗ самантсем пулчӗҫ. Ирина Евгеньевна, пирӗн вара ыйтса пӗлес килет, хаҫат миҫе минутра пичетленсе тухать-ха? 10700 ытла экземпляра вӗсем 40 минутра пичетлесе кӑлараҫҫӗ типографире. Ого. Мӗнле? Ку вӑл Питӗ хӑвӑрт. хӑвӑрт ӗҫлеҫ технологи халь. Вӑйлӑ. Эсир, эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ӗҫе чунтан парӑннӑ ҫын. А хӑвӑра урӑх тытӑмра курма пултаратӑр-и? Чӑннипе каласан, ытти ҫӗртре ӗҫлесе курман эпӗ. Ача чухне колхозра йӗтем ҫинче ӗҫленисӗр пуҫне ӗнтӗ вӑл. Хама урӑх тытӑмра курмастӑп. Манӑн ҫак ӗҫех килес килет. Кашни ир унта ҫитсе ларсан эпӗ хама питӗ телейлӗ ҫын туятӑп. Хамӑн коллективпах ӗҫлес килет. Ак Ирина пӗлтертӗр ӗнтӗ паҫӑр. Шкултанпах статьясем, калавсем пичетленӗ тесе пӗрремӗш статьяна астӑватӑр-и? Эпӗ астӑватӑп Ҫамрӑксен хаҫатӗнче пичетленнӗ пӗрремӗш статьяна. Ун чухне редакторӗ Дмитрий Моисеевччӗ. Эпӗ ярса панӑ, эп хам студентка кӑна ун чухне пӗр иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш курссенче. Ятне те астӑватӑп, вӑл юратупа наркӑмӑшра пичетленнӗ. Пин-пин ҫын хушшинче те унӑн куҫне уйӑрса илеетӗп. Ҫапла ятлӑччӗ. Эпӗ Ку ӗнтӗ вӑл юрату лирики пуль-ха. Юрату. Касса кӑларса ӑна ҫыпӑҫтарса хунӑ. Чӑн пулнӑ-и пурнӑҫра? Паллах, чӑн пулнӑ. Хампа мар пулсан та ҫынсенчен. Ҫын историне ӗнтӗ вот эсир ҫапла илемлетсе кӑларма пултарнӑ. Ҫапла ҫырса панӑччӗ. Ҫамрӑксен хаҫатӗнче тӗрлӗ рубрика пур. Сирӗн вара юратнӑ рубрика пур-и-ха? Вӗсем пурте юратнисем. Унта ну, палӑртса хӑварас килет, кӑҫал пирӗн информаци политики, политикин министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланса пынӑ вӑрҫӑ ачи ярӑм пулчӗ проект. Ҫавна ҫырмашкӑн чӑннипех те интереслӗ пулчӗ. Вот вӑрҫӑ ачисемпе тӗл пулатӑн, вӗсем ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле нуша тӳснисене, сивӗ, выҫӑ, мӗнле пурӑннӑ чӑннипех те вот ларатӑн та шухӑшласа, эпир ҫав вӑхӑтра ҫуралнӑ пулсан, вот мӗнле эпир ҫавна чӑтса ирттерӗттӗмӗр-ши тесе. Вот ҫакӑ маншӑн питӗ интереслӗ пулчӗ. Чӑннипех те шухӑша ярать. Ярать. Малашлӑхра вара тен ҫӗнӗ рубрикӑсем те пуҫарса ярасшӑн мар эсир? Паллах, кашни ҫулах эпир ҫӗнӗ рубрикӑсем кӗртме тӑрӑшатпӑр. Акӑ халӗ 2021 ҫул ҫитет. Паллах, ҫӗнӗ рубрика та пулӗ хаҫатра. Сӑмах май каласан, халь шӑпах йӳнӗрех ҫырӑнмалли декада 20-мӗшчен тӑснӑ Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан мӗнпур хаҫата йӳнӗрех хакпа ҫырӑнма пулать. Ирина, хӑҫан хаклӑрах хакпа ҫырӑнма пулать? Сирӗн мӗн чул илтетӗп эпӗ, пӗрмай хаксем йӳнелеҫҫӗ те йӳнелеҫҫӗ, пӗрмай йӳнӗ хакпа. Хаклӑ хакпах сутӑр пӗрре. Ҫапла акци ирттерӗр. Икӗ хут хаклӑрах ҫырӑнма пултаратӑр. Ку лайӑх шухӑш. Пӑхмашкӑн мӗнле ҫынсем ҫырӑнаҫҫӗ. Ку, паллах, ӗнтӗ шӳтлетӗп эпӗ. Интернет-верси те пур тенине илтнӗ, тӗрӗсех-и? Электронлӑ майпа Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑракан чылай хаҫата электронлӑ майпа ҫырӑнса илме пулать. Ҫав шутра ҫамрӑксен хаҫатне те. Вӑл, паллах, чылай йӳнӗрех, 90 тенкӗ ҫур ҫула. Вӑл кашни кӗҫнерникун ирхине ҫырӑнакан ҫыннӑн почтине килсе выртать. Электронлӑ почтине ӗнтӗ. Кала-ха, вот ҫак хаҫата, хаҫата ӑна компьютерпа анчах вулама пулать е смартфонпа та вулама питӗ меллӗ? Хаҫат версине электронлӑ почтӑна ярса парсан тархасшӑн хоть, хоть планшетпа, хоть телефонпа вула. Эп мӗншӗн ыйтатӑп, вот хамӑн кӑмӑл пур. 90 тенкӗ вӑл мӗн тума пулать-ши 90 тенкӗ? хакӗ. Вот. Ҫавӑнпа вот енчен те смартфонпа вулама питӗ меллӗ пулсассӑн, чӑнах ҫырӑнса тӗрӗслеме пулать пек туйӑнать. А ятарлӑ приложени пур-и сирӗн? Ятарлӑ приложение хальлӗхе шухӑш мӗн туман. Разработчиксем шутлаҫҫӗ. Шутламан, но Малашлӑхра тен пулӗ-ха. Ҫитес вӑхӑтра ун пирки шухӑшлаҫҫӗ пуҫлӑ. Вот. Шутласа пӑхӑр. Ман шутпа татах та меллӗрех халь ӗнтӗ вӑл ҫак ӗнтӗ. Ну, вӗрентместӗп, ытларах пӗлеҫ. Питӗ меллӗ вулама, питӗ ҫӑмӑл вулама. Мӗншӗн тесен вот эп хам, паллах, электронлӑ майпа вуласа курман хаҫата, анчах та ку вӑл мобильлӗ верси мар пек туйӑнать мана. Ну, сайт, ну, ҫапла ӗнтӗ, ну, паллах, эс тӗрӗс калатӑн, пурнӑҫпа тан утмалла, эпир ӗлкӗрме тӑрӑшатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра ӑна ун пирки ҫак ӗҫе тӑвасси пирки калаҫу пулнӑ Хыпар издательство ҫуртӗнче. Тата эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн аудио хаҫат текен ҫӗнӗ ярӑм та пур. Интернет уҫлӑхӗнче эсир ҫак хаҫатра мӗн пулса иртнине, унти статьясене сасӑласа ҫыртаратӑр, кайран вырнаҫтаратӑр хӑвӑрӑн ушкӑна. Камӑн шухӑшӗ пулчӗ-ха ҫакӑн пек ҫӗнӗ ярӑм пуҫарса ярасси? Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп директорӗн, редакторӗн Татьяна Геннадьевна Варшуркин пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланса пырать. Ӑна ытларах Хыпар сайтне. Сайтне тытса пыракансем Лариса Петрова, Вера Иванова пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Аудиохаҫата вулама ӗнтӗ корреспондентсем, ытти ӗҫченсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӑна илемлетсе сайта вырнаҫтараҫҫӗ. Соцсетьри ушкӑнсене те вырнаҫтаратпӑр. Ку питӗ интереслӗ. Хӑвӑр вулатӑр-и е кам та пулин сире пулӑшу кӳрет? Каларӑм-ха хамӑрах корреспондентсем. Вот ҫавна ыйтас терӗм. Вӗсем хӑйсем вулаҫҫӗ тени илтмерӗм эп, ҫавӑнпа. Вот апла аудиохаҫат сасси вӑл пике сасси, хӗрарӑм сасси. Хӗрарӑм кӑна мар, арҫынсем те ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Вот, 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 вот ҫавӑнпа кам сире пулӑшать-ши вот ҫак хыпарсене вуласа? Хамӑр Е Лариса анчах вулать? Лариса та вулама пултарать, Вера Иванова та вулама пултарать. Кирлӗ пулсан эпӗ те вулама пултарап, корреспондентсем те вулама пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ сасӑ пултӑр вӑл. Питӗ меллӗ вӗт-ха. Апат пӗҫеретӗн-и, темскер тӑватӑн, ярса хуратӑн та итлетӗн. Ҫапла, ҫапла чӑнах та. Апла пулсассӑн ҫак ҫӗнӗ мел вулакансене ҫак журналистӑн статйипе паллашма ҫеҫ мар, унӑн сассине илтме те май парать. Чылай чухне вӗт-ха эпир вулатпӑр, анчах та ҫак ҫын мӗнлерех вӑл, унӑн сассине пӗлейместпӗр. Питӗ меллӗ. Ага, юлашкинчен каласа хӑвараҫҫӗ, кам вуланине. Пӗлме пулать. Питӗ интереслӗ, питӗ ҫӑмӑл мелсем туса паратӑр. Май килнӗ пулсан, вот сирӗн историре тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынпа тӗл пулма, паллашма тӳр килнӗ пулсан, кампа паллашатӑрччӗ, ӑҫта, хӑш ҫӗршыва кайса куратӑрччӗ-ха эсир? Ача чухне, вот кӗҫӗн класра вӗреннӗ чухне уйрӑмах эпӗ питӗ чӑваш ҫыравҫисен кӗнекине вулама юрататтӑмччӗ. Вот тӗлӗнмелле ун чухне Ӗмӗр сакки сарлака романа та вулас тухнӑччӗ. Тата ҫав Александр Артемьевӑн «Ылтӑн вӑчӑра» повеҫне питӗ вот Ылтӑн вӑчӑра чӑнах та Александр Артемьевӑн е Леонид Агаковӑн? Ман пӗр ыйту, мӗншӗн тесессӗн ылтӑн вӑчӑра тесен Леонид Агаков хушамачӗ тухать, ячӗ тухать. Эсир мана ҫухатса Эп, эп сире халь пӑтратмастӑп-и? Юрать, кун пирки ӗнтӗ эпир тепӗр кӑларӑмра пӗлтерӗпӗр. Тен ҫырса пӗлтерӗҫ. Вӑхӑт пулсан е ҫырса пӗлтерӗр пире халех ҫак самантра. Вара ҫав ылтӑн вӑчӑрана вуланӑ чухне ҫав Ванюшӑн шӑпине питӗ шеллесе, хамӑн чун витӗр кӑларса вуланӑччӗ. Вот ҫав ҫыравҫӑпа тӗл пулнӑ пулсан, эпӗ унран халь пулнӑ-тӑк интервью илеттӗмччӗ. Хальччен ҫырман, хальччен вӑл никама та каламан самантсем пирки ыйтса пӗлсе хаҫатра ҫырса кӑлараттӑмччӗ. Интереслӗ. Ман шутпа, сирӗн тата юратнӑ статья та пур пулӗ-ха. Халь аса илес пулсассӑн ҫапла юратнӑ статьяна каласа хӑвараймастӑр-и? Мӗн ятлӑ пулнӑ вӑл? Вӗсем чылай пек статьясем. Анчах та манӑн асра юлнӑ пӗр статья вӑл, чун витӗр кӑларнӑ статья, Йӗпреҫ районӗнчи пӗр ача вилнӗччӗ 2 ҫултан иртнӗскер. Суд кайран палӑртнӑ вӑл тухтӑрсен айӑпӗпе пулнине. Ҫав ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулса калаҫрӑм. Вот пӗлетӗр-и, мӗнле самантсене каласа кӑтартрӗҫ вӗсем. Ачи вилнӗ те чӳрече ҫинче ал йӗрне хӑварнӑ ӗнтӗ вӑл малтан. Ҫавна та ҫума унӑн вӑй-халӗ ҫитмест тет. Игруш теттисене вӑл пӳлӗмре вырнаҫтарнӑ, вӗсене вӑл кӗҫӗн ачине выляма парасшӑн мар. Вӑл ҫав Димӑн тет. Вот ҫавӑн пек самантсем пирки калаҫса ларнӑ хушӑра чӑн веҫ куҫҫуль те тухать. Куҫҫуль те тухать, чӑнах та. Кун пек статьяна ҫырма та йывӑр пулӗ. Йывӑр, йывӑр, чун витӗр тухать. Пӗтӗмпех кӑларатӑр чун витӗр. Вот калӑр-ха, паллах ӗнтӗ тӗрлӗ семинарсене те хутшӑнатӑр, тӗрлӗ тӗлпулӑва та ҫӳретӗр. Хӑҫан вот юлашки хут ҫакӑн йышши семинара кайнӑ? Чӑннипе каласан, эпӗ халь кӑҫал кӑна декрет отпускӗнчен тухрӑм. Вара пандеми вӑхӑчӗ пуҫланчӗ. Тем хутшӑнма ман ҫулсене пӗр так пӳлчӗ ӗнтӗ темелле. А унччен ман тивӗҫ редактор пулнӑ Алина Изман эпӗ декрет отпускӗнче пулнӑ чухне вот вӑл ҫав вӑхӑтра Хусанта World Kids иртнӗ ирттернӗ мӗне форума хутшӑннӑччӗ, ҫавӑнта кайса килчӗ вӑл. Вот енчен те Юля ыйтрӗ ӗнтӗ ҫак кампа интервью илнӗ пулӑттӑн тесе. Ман вара урӑхларах ыйту. Вот саншӑн пур-и вот журналистсем хушшинче тележурналист-и вӑл, хаҫат журналисчӗ, вот пӗр-пӗр ҫав тери чаплӑ журналист, вот кампа эс ӗҫленӗ пулӑттӑн е камран вӗреннӗ пулӑттӑн? Ӗҫлеме килсенех корректорта ӗҫленӗ чухне те вӑл пӗтӗм статья редактор хыҫҫӑн те эпӗ полосасене вуланӑ, пӗтӗм корреспондентсен статйисем ман алӑ витӗр тухнӑ темелле, вуланӑ ӗнтӗ эп тӗрӗсленӗ. Вот ҫавӑн чухне эпӗ Ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫлекен корреспондентсенчен нумай вӗреннӗ. Ну, халь палӑртас килет, Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлекен пур корреспондент та маттур, уйрӑмах аслисем, вӗсенчен эпир тӗслӗх илетпӗр. Ҫавсенчен вӗренсе пыратпӑр. Санӑн ӗнтӗ Мускав журналисчӗсене эс апла ним вырӑнне те хумастӑн. Пӗрле ӗҫлекенсем чи чӑнкӑ журналистсем. Ман вӗсене хисеплетӗп. Мускавсене те хисеплетӗп, но вӗсем вӗт-ха вырӑсла ҫыраҫҫӗ. Ӑнлантӑмӑр. Пирӗн телекуракансем те хастар. Любовь ҫырать. Питӗ хавас паян ҫамрӑксен хаҫатӗн ӗҫченне курма. Пурте пӗрле килнӗ пулсан тата та лайӑхрахчӗ. Пурне те курас килет. Уйрӑмах Алина Измина. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ статьясем ҫырать, шухӑша яраканнисене тет. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек ҫырусем илмешкӗн. Ҫапла Алина Изман вӑл питӗ ҫивӗч материалсем нумай ҫырнӑ. Но малалла та материалӗсем тупӑнсах тӑччӑр, ытларах хаваслӑ, интереслӗ, кӑсӑклӑ хыпарсем тупӑнса тӑччӑр. Кӗтетпӗр эпир, юратсах вулатпӑр сирӗн хаҫат-журнала. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавтапуҫ. Чӑнах та ӑнӑҫу сунатпӑр. Пирӗн телекуракансем яланхи пекех хастар. Людмила ҫырӑвӗпе паллаштарса хӑварас килет, кӑларӑма вӗҫлес умӗн. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Информаци пӗлме, чӑн та, хаҫат-журнал питӗ нумай пулӑшать. Интернет уҫлӑхӗнчи хыпарсемпе пур ҫын та вӑхӑтра паллашаймасть вӗт-ха. Тата хаҫата алла тытса вулани, ӑна уҫа-уҫа чӑштӑртатакан сасӑ кӑларни хӑех мӗне тӑрать-ҫке. Эпӗ ӳснӗ вӑхӑтра почтальон хаҫат парасса чӑтӑмсӑр кӗтеттӗм. Шкултан киле килсен урамра решетке ҫинче хаҫат курсан мӗн тери савӑнаттӑм. Ӑшӗнче саламлӑ ҫыру та пулсан пушшех те. Хаҫатне вара пӳрте утса кӗнӗ май вуласа кӗреттӗм. Халӗ те ҫаплах тесе калама ҫук паллах. Халӗ саламлӑ ҫырусем вырӑнне штрафсемпе налук тӳлемелле анчах килет. Хальхи хаҫат-журналсем ытларах информаци пайне интернетран илеҫҫӗ. Ҫапах та ман юратнӑ хаҫат пурах, вӑл ҫамрӑксен хаҫачӗ. Унта кӑсӑклӑ статьясем нумай тет. Вот, каллех ҫамрӑксен хаҫачӗ ҫавӑнпа сире чӑнах та ӑнӑҫу сунатпӑр. Халӑха кирлӗ эсир, халӑха юрӑхлӑ эсир тивӗҫтеретӗр. Ҫакна пирӗн телекуракансем те паян ҫирӗплетсе хӑварчӗҫ, хӑйсен ҫырӑвӗсене вӗҫтерчӗҫ. Мӗнех, сире ҫавра ҫул, 95 ҫул ҫамрӑксен хаҫачӗ тултарнӑ ятпа саламлатпӑр, малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Сирӗн йыш хутшӑнса пытӑр, статьясем те кӑсӑклисем ҫеҫ пулччӑр. Тавтапуҫ. Вулакансем пӗрле пулсан эпир ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хатӗр. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Паянхи кун сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр. Вася Васин. Юлия Адюкова. Эфирта тепре тӗл пуличчен паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерӗр. Чипер юлӑр. Ҫулсем, ҫулсем вӗҫеҫҫӗ, ҫамрӑк ӗмӗр иртет-ҫке, ҫитет пуль ӗнтӗ хамшӑн пурӑнса. Авланма вӑхӑт теҫҫӗ, кӗҫ вӑтӑра ҫитеп-ҫке, аванччӗ кӑҫал ҫемье ҫавӑрсан. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, савни патне васкатӑп, тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр кӗтет мана савни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳршӗ яла васкатӑп, чун-чӗрепе туятӑп, эс манӑн тур ҫынни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳршӗ яла васкатӑп, тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр кӗтет мана савни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳршӗ яла васкатӑп, чун-чӗрепе туятӑп, эс манӑн тур ҫырни. Епле эсӗ черчен-ҫке, епле эсӗ хитре-ҫке, сана ыталасассӑн эп чи телейли. Ҫӳл тӳпере вӗҫеҫҫӗ, пӗр ӗмӗр ӗмӗрлеҫҫӗ, санпа ҫак пурнӑҫра эс маншӑн чи хакли. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, савни патне васкатӑп, тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр кӗтет мана савни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳршӗ яла васкатӑп, чун-чӗрепе туятӑп, эс манӑн тур ҫынни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳршӗ яла васкатӑп, тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр кӗтет мана савни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳршӗ яла васкатӑп, чун-чӗрепе туятӑп, эс манӑн тур ҫырни. Эй, Ҫулсем, ҫулсем вӗҫеҫҫӗ, ҫамрӑк ӗмӗр иртет-ҫке. Ӳкӗнмелли ҫук ним те ҫакӑ пурнӑҫра. Килте мана кӗтеҫҫӗ, халь ачасем ӳсеҫҫӗ. Телей те лӑпкӑлӑх кӑна манӑн чунра. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳрше яла васкатӑп. Тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр, кӗтет мана савни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, савни патне васкатӑп. Чун-чӗрепе туятӑп, эс манӑн тур ҫынни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, кӳрше яла васкатӑп. Тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр, кӗтет мана савни. Ҫырма урлӑ каҫатӑп, савни патне васкатӑп. Чун-чӗрепе туятӑп, эс манӑн.